Malawi Brief. Posachedwa apa tikupasirani nkhani masana lero pa 1 January 2026. Takhalani pomwepo. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati Amalawi ali ndi kuthekera kuti chaka chatsopano cha 2026 chikhale chaka chokonzanso zinthu kuti zikhale zopambana. Iwo wayankhula izi ku nyumba yachifumu ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pomwe amapereka uthenga wawo wa mafuno abwino a chaka chatsopano kwa nzika za dziko lino. President Mutharika wati iye achita chotheka kuti munthu aliyense achite bwino kuti anthu adzithana ndi mavuto azachuma omwe akukumana nawo. Mwayintu umodzi wadza ndi ripotiri. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anayamba uthenga kwa mafuno abwino a chaka chatsopano ndi kuwunika chaka cha 2025 chomwe anali chinali chowawa komanso chokoma. Iwo ati mavuto azachuma omwe nzika za dziko lino zakhala zikumana nawo mzaka zisanu zapitazi anafika pachimake ponena kuti kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya dziko lino mtengo wa zinthu zosiyanasiyana umakwera tsiku ndi tsiku. Mtsogoleri wati chuma cha dziko lino chomwe chinayamba kupereka chikoka zaka za m'mbuyomu chinayamba kunyazitsa dziko lino mpaka kufika pomasula zinthu zofunikira monga mafuta a galimoto, ndalama za kumayiko ena, fetereza komanso chakudya. Koma Profesa Mutharika wati anthu asatayire chiyembekezo kamba kuti kudzera ku chisankho chomwe Amalawi anapanga pa 16 September 2025 vuto la zachumali layamba kuchepa mphamvu. In just 3 months since I assumed office, signs of recovery are already visible. Inflation is declining, meaning your savings are safer and secure today than they were a few months ago. Fuel shortages are easing, power outages are shortening, and we're moving closer to eliminating blackouts. We are actively laying the groundwork in other sectors as well. In essence, we are firmly on track with our economic recovery plan. These critical indicators are inspiring confidence among potential investors. Pa nkhani ya njala tate wa dziko lino wati akuzindikira kufunika kwa nkhaniyi ndipo boma laonjezera mangolomera pa ntchito yogawa chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa komanso kuonetsa kuti misika yonse ya admaki ikhale ndi chimanga. Pa ichi iwo alimbikitsa onse omwe agwira ntchitoyi kuti ayigwire modzipereka ndi cholinga choti onse okhudzidwa ndi njala alandire thandizo. My policy remains unchanged. No Malawian should die of hunger. Looking ahead, we intensify agricultural production to exceed domestic demand so that we can export the surplus. We uphold fiscal discipline and prioritize investments in key productive sectors, including mining, energy, roads, and railway infrastructure, to lower the cost of doing business, drive industrialization, and generate employment. Ultimately, our economy must uplift the living standards of all Malawians. Pazamchitidwe wakatangale ndi ziphuphu, Profesa Mutharika wanenetsa kuti akulimbana ndi mchitidwewu pofuna kuonetsa kuti ntchito zobwezeretsa chuma mchimake zomwe boma lakhazikitsa ikubala zipatso. Pakadali pano mtsogoleri wamema anthu mdziko muno kuti agwirizane naye kusintha chuma cha dziko lino kuti chikwere. I call upon each one of you to play your part. If you are a farmer, strive to produce more. If you used to plant once a year, aim to plant twice. If you are a business person, expand the goods and services you provide and employ more people. Profesa Mutharika ati wayesetsa kuchita chotheka kuti nzika yonse ya dziko lino ikhale ndi moyo wochita bwino kuti chaka cha 2026 chikhale chokonzanso zinthu
komanso chochita bwino. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Pakadali pano President Mutharika wasayinira mabiro asanu aku nyumba ya malamulo kukhala malamulo. Mneneri wa mtsogoleriyu Kathe Maulidi watsimikiza nkhaniyi. Mabirowa ndi kuphatikizapo yokonzera msewu wa M1 yomwe ikulola boma kubwereka ndalama ku European Investment Bank, komanso lamulo lolola boma kubwereka ndalama kuchokera ku OPEC Fund zogwirira ntchito ya chitukuko cha madzi kwa agenda m'boma la Mzimba mwa zina. Episkopi wa Diocese ya Mangochi Ambuye Montfort Sitima wapempha anthu mdziko muno kuti agwirane manja pofuna kuti dziko lino litukuke. Bishop Sitima wapereka pempholi mu uthenga wake wa chaka chatsopano, pomwenso amawunika momwe chaka cha 2025 chinaliri, komanso zomwe akuyembekezeka kuti zichitike mchaka chatsopano cha 2026. Pamenepa Bishop Sitima wapempha anthu kuti ayike padera kusiyana kwawo pandale, chikhalidwe, zipembedzo ndi mipingo kuti agwire ntchito limodzi pa chitukuko cha dziko lino. Francis Banda analankhula ndi Bishop Sitima. Tukulowa mchaka chatsopano, tukuchoka mchaka cha 2025. Chaka cha 2025 tonsefe tikudziwa chinali chaka cha masankho, ndipo tinali kupemphera machalichi monse anthu amapemphera kupempherera chisankho, makamaka chimene timapempherera kuti chisankho chathu chisakhale chabwino, chopanda phokoso, chopanda kumenyana, peaceful. Ndipo aliyense waona kuti Malawi ndi dziko limodzi limene lapereka chitsanzo chabwino kwambiri kuti kupanga chisankho chopanda phokoso. Nde akangulengeza kuti awina ndi awa, ngati wina anali ndi maganizo ena anayenera sono kusiya maganizo ake ndikunena kuti tsopano ndiyende limodzi ndi aliyense. Yakwana nthawi yoti pamene tikulowa chaka chatsopano ikhale nthawi yomanga makomuniti athu, yomanga mpingo. Mwinanso simukudziwa ngakhale mpingo mmene anthu amakhala azipani zosiyana-siyana. Choncho pamene pachitika chisankho, tamaliza kusankha chija ngati mpingo muyenera nthawi zonse kuyendera limodzi ndi boma, nkhani ya chitukuko. Phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Nkhatabe Mpamba a Jacob Ntambalika wati ali ndi chiyembekezo choti boma motsogozedwa ndi chipani cha Democratic Progressive DPP limalizitsa kumanga chiliza cha malemu Otto Chirwa. Ntchito yomanga chilizachi chomwe chili kumanolo mboma la Nkhatabe inayamba yayima zaka ziwiri zapitazo, chifukwa cha vuto la zachuma. Tili ndi ripoti la Themba Mwale. Otto Chirwa, yemwe akuti ndiye anayambitsa chipani cha Malawi Congress MCP, anamwalira mu chaka cha 1992 ali ku ndende komwe anakhalako kwa zaka 11 kudikira kunyongedwa. Asanamwalire, malemu Chirwa anatenga nawo gawo lalikulu pomenyera ufulu wodziyimira patokha ngati dziko poyambitsa chipani cha MCP, komanso kulimbana ndi ulamuliro wa nkhanza wa malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ngati njira imodzi yoperekera ulemu kwa malemu Chirwa kamba ka kudzipereka kwawo, boma mu chaka cha 2022 linalengeza kuti liwamangira chiliza ku manolo mboma la Nkhatabe, chomwe chikhalenso ndi nyumba zinayi zokhala mwa achibale awo, nyumba yosungiramo mbiri, komanso nyumba ziwiri za anthu ogwira ntchito pa malowa. Koma wailesi ya MBC itayendera malowa yapeza kuti ntchitoyi sinathebe, ndipo zina mwa zomwe zinamangidwa zayamba kuwonongeka. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu woyang'anira za chikhalidwe mu unduna ona za chinyamata, masewero ndi chikhalidwe Alavmo Mazibuko ati unduna wawo udzalipira kontalakitala pogwiritsa ntchito ndalama za mu ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2026 kufikira 2027, ndipo ntchito yomanga chilizachi idzayambiranso nthawi yomweyo. Nzona ndikunena kuti ntchito ya makae chifukwa chonena kuti
contractor sitinathe kumulipira ndalama zimene anatipempha kuti timulipire. Anapanga submit certificate ya ntchito imene anagwira, ndiye amafunika kuti timulipire kuti apitize ntchitoyo, koma chifukwa choti ndalama tinalibe sinathe kutero kuti timpatse ndalama zina zonjezera kuti apitize ntchitoyo. A Jacob Ntambalika yemwe ndi phungu wa dera la Nkhatabe Mpamba komwe chiliza chichili ati iwo monga membala wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma achita zotheka kuti ndalama zogwirira ntchitoyi ziyikidwe mu ndondomeko ya chuma ndi cholinga choti Malemu Chirwa alandire ulemu oyenera. Ngati MP wa dera ndionesesa kuti project imene ipitirire imalizike. Iyi project imene ikubwera to dinsewu. So ngati MP wa dera ali ndionesesa kuti project ipitirire imalizike, ndiponso ndigona tikuziwa kuti Otoni Chirwa nditate wa dziko lino. Ufulu umene tikudyerera ife masiku ano, anthu amene anayambira kufaitira Otoni Chirwa ndi mmodzi wake. Koma palibe chimene chachikulu tingaloze kuti kodi Otoni Chirwa anampangira chani. Malingana ndi amazibuko, ntchito yomanga chilizachi ikuyembekezeka kutha mu chaka cha pakati pa 2026 ndi 2027 ndipo sifunikira ndalama zowonjezera pa 1.4 billion kwacha yomwe inavomerezedwa pomwe ntchitoyi imayamba. Themba Mwale, MBC, Mzuzu. Bungwe lolimbikitsa za kayendedwe kabwino kapansewu la Road Safety Alert Foundation ROSAF layamikira bungwe la Roads Authority kamba kochita machawi poonetsetsa kuti ntchito yokonza malo omwe awonongeka m'misewu ya mdziko muno kamba ka mvula yamphamvu iyende mwachangu. Mkulu wa bungweli Joel Jere wauza MBC kuti pambali poyambako ntchitoyi bungweli lakangalikanso kudziwitsa wanthu za mmene zinthu zilili pa ntchitoyi zomwe anati ndizofunika kwambiri popewa ngozi zomwe zingachitike kamba kakusadziwa. Tinaona ndithu kuti boma layikapo chidwi chochuluka chifukwa kuchokera nthawi imene panadziwika kuti magawo ena mabridge akukoloka, magalimoto sakuyenda, anthu sakutha kulumikiza, ndiye kuti tinaona ndithu zingapo zikuchitika, mauthenga woperekedwa ma update owaziwisa Malawi, komanso kutumiza ma engineers kufika pamalopo, komanso kukhuzana kwa unduna osiyanasiyana kapena ma department osiyanasiyana koseko kuti pakhale njira yosonyeza kuti ntchito iyende msanga. Ndiye tinaona kuti pamenepo boma layikapo mtima mwachangu, ndipo madzulo usiku tinaonanso update imene inatumizidwa kuti ngakhala president nawonso maso awo ali pomwepo kuti ntchitoyo iyende msanga, imalizike msanga chifukwa chakuti mabizinesi ambiri mmene msewu waduka ndiye kuti ayima, komanso zimapereka chiopsezo kuchitetezo cha anthu awoyenda. Taonanso kuti atuma nduna transport ndi akuluakulu a Road Authority kuti ayendere mabridge ena amenenso angakhale kuti angapangidwa affected ndi mvula ingathe kupitirira. So tikangana zonsezi tikuona kuti ndi boma layikabobe chidwi chochuluka. Tinaonanso asilikali a MDF amene anabwera pamalopo pali Sasazi bridge nawonso amayesayesa pamene paja. So tikuona kuti boma likuyesesa. Ndi nkhani yokuti bungwe la Eskom lati mvula yamphamvu ndi mphepo ya mkuntho zachititsa kuthimathima kwa magetsi m'madera osiyanasiyana mdziko muno kamba kakuonongeka kwa makina ndi nthambo zogawa magetsi. Malingana ndi mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe la Eskom Apirirani Phiri, chigawo chakumwera ndi chomwe chakhudzidwa kwambiri kuphatikizapo maboma a Blantyre, Zomba, Machinga, Phalombe, Mulanje, Thyolo, Nsanje ndi Chikwawa, komanso alandira malipoti oti madera ena a mzigawo zapakati ndi kumpoto kulinso mavuto akuthimathima kwa magetsi. Pachifukwachi Apirirani Phiri akutsimikizira Malawi kuti bungwe lawo likuchita zotheka kukonza vutoli ndi kubwezeretsa mphamvu za magetsi mwansanga. Mvula yamphamvu komanso ya mphepo yomwe yakhala ikugwa masiku ochepa pitawa yatisokoneza kwambiri chifukwa yakuononga katundu wathu, kugwetsa malaini, mapolo, kwasanthe mpaka transmitter, komanso misewu yambiri kulephera kuti
anzathu okakonza mafosa aduse pakadali pano tonse maso talunjika pa ntchito imene iyi tunena pano ma-engineers athu ndi anthu ena onse alikalikiliki kuti azikonza mafota amene wawa. Tikuchita izi poonetsetsa kunena kuti kuzipatala komanso kumalo komwe kumathandiza kupopa madzi ngati ma water boards kumene kukhale pa Chingereza amati priority, kenako ndithu tizitha kuthandizanso makasitomala kutenga ndi momwe vuto lidili. Kwa mavuto omwe si akulu kwambiri, ntchito imene ikumagwirika maola ochepa yopanga kliye mafotsa amene wawa. Tinene ndithu kuti kukonzekera kunalipo, komano munthu sumakonzekera ngozi zachilengedwe ngati zimenezi zomwe zachitisa kuti madera ena magetsi avute tunena pano. Anthu amunzinda wa Blantyre alowa chaka chatsopano cha 2026 ndi nsangala komanso chimwemwe atakhamukira ku phwando la mayimbidwe lomwe anakonza akuluakulu a khonsolo ya munzindawo. Phwandoli linachitikira pafupi ndi maofesi a nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno. Zambiri mu lipoti la Alofisha Fisher lomwe akuwerenga ndi Robson Kondowe. Kuchikondwererochi kunafika anthu ochuluka omwe asangalala ndi mayimbidwe a bandi ya mibawa komanso mayimbidwe a Limbani Cement yemwe amayimba nyimbo za uzimu. Nthawi itakwana 12 koloko usiku kunali kukuwa ndi kuvina mwazina. Anthu ambiri akhutira ndi dongosolo la chaka chino ndipo ayamikira Blantyre City Council kamba ka chikonzerochi. Ndipo mawu ake mfumu ya mzindawu Isaac Jomo Osman wati anthu a mzindawu ayembekeze kusintha muzambiri pamene akupitiriza kutumikira anthu a mzinda wa Blantyre. Pempho lapita ku kampani ndi anthu akufuna kwabwino kuti atengepo gawo pothandiza anthu omwe ali mndende za dziko lino. Mkulu wa amayi mchipani cha DPP mchigawo chakumwera Mayi Maria Mainja ndiyemwe wanena izi pomwe amapereka thandizo la zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo chakudya ku ndende ya amayi a mboma la Thyolo. Ndi bwino nthawi ino imene tikukondwerera zinthu zambiri kuchaka chatsopano komanso mwina kubwera kwa president watsopano tichite ntchito zachifundo. Anthu ena ali nazo zinthu zochuluka koma mwina sitimatha kugawirana. I think chikhalidwe pano pachamba kumasintha anthu amagatiza mabanja awo akazawa munawo osatha kumpatulako kena kupereka kwa anthu ena. Nthawi zina tizitha kupereka kwa anthu ena amene sangatibwezere china chilichonse. Komanso tizitha kusiya ntchito zathu ndi kukumbukira kuti lero lokha tiphe tsiku la lero tikathe kukhanda azathu amene ali mzipatala, azathu amene ali mundende, azathu amene alibe chokudya. Ngati pano basi for example kuli ma disaster ambiri, mvula momwe yagwamu manyumba akugwa, anthu ambiri zambiri zokachitikira za disaster. Anthuso ngati amene achafuna chithandizo. So si president yekha kapena boma lokha lingathe kudzuka ndi kupita kumalo kukathandiza ndisopo. Ifeyo amayi, ifeyo abambo achinyamata, mipingo, makampani titha kubwera kuno kutcholo mutati mwamva ma problems amene mayi anenawo si nkhani ya mapampo ndi nkhani zazing'ono kwambiri kwa makampani ena ake kuti makampani akuluakulu Malawi kuno Airtel, TNM, mabanki oti ali ndi ndrama ena ali ndi ndrama Malawi muno zimangokhala anthu amasunga ndrama kumangokhala even individuals ali ndi ndrama. Tenti kumbukira mulandu uliwonse umene uli dziko lapansi ndopeweka. Pamene munthu ukuti ukuchita china chake cholakwika pamabwera zinthu ziwiri zimene zimakhala mu mtima mwako. Kena amakuza kuti siya, kena amakuza kuti chita. Ndiyeno kuti tipezeke kuti azimayi tipezeke mu ndende muno ndikhale kuti akakana ne kuti siyaka sitinakamvere tinamvera kuti chita. Ndizoona ndi kuti mwina mauphungu ena amene timatenga kwa azimayi anzathu ndi amene amatipangitsa kuti mwina tipezeke kuti tili kundende. Kusawugwira mtima, kusadekha ndomwe kumatipangitsa kuti azimayi tizipezeka kundende. Kumenyana ndi zathu ifota amunathu achita china chake. Akanakhala azimayi anawasiya, abambo anawasiya unena kuti awo achita chibweza asankha. Saka napezeka kuti ali kundende. Ndeno malangizo anga ndonena kuti tipirire komanso tiyena kupewa. Milandu uliwonse ndopeweka. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu.